Ko Seven Day pana khang hi ung na, Seven Day lo pek mah bel thupi sa keng, a biakinn zong sik nuam keng, ei kei le pawlkhatte bang AG hi ung na, AG biakinn lo pek mah a sik ding hi keng, ei hang a, a tuate mah bel la min a biakinn uh sik le la a deih veve hi veve maw. Pawlkhatte kei bang ka muh ngei mi pawlkhatte bang a khuing zuak nuam ve siamang cin a, tua ciang a hong pai kei khuing zuak bel a man kei ning na, nong hong pai un lang kikhawm un la hong zuak un. Tua hi le zong mi hong lei zaw ding hi ci le. A biakinn ngiat pen hong sik nuam lo, Seven Day biakinn cih ngiat pen hong sik nuam lo hi pah mah lam, pawlkhat kua biakna hi zong maw. Ci khawng in a, hih dan a mi kikhen bit khin cihte pawl pen hi thei lo. C.S. Lewis pen kum tampi tak atheist upna hong om a, Christian upnate zong aman naksa taka do in a, Christian pen a mawkna hi, Pasian pen cruel ci, a cian mahmah le heartless, lungtang nei lo Pasian hi cih phial in a aman hong um a. Ahi hangin a koi bangin amah hih faith, hih Pasian thu upna hong pai kik hiam? A khatna, rational thought. His commitment to logic eventually led him toward Christianity ci. Rational thought cih tak ciangin a mi hih pen a kisam mahmah. John Lennox genna khat ah bang hiam cih leh science tangin a rational thought pen sang zaw bek hi a cih mah banga, hih rational thought cih tak ciangin a thu khinkhai a, thukanna le thuman ahih leh san theihna, hih pen rational thought i neih kul. Tun Christian sungah i kisap mahmah pen hi in a, mi tampi takte in a i pupa ngeina, i upna, ahi zongin a tua pana khang ka hih manin a tua hi cih thu tawh i khandante pawl hi lo, mihing i cih pen Pasian in a morality le choice a nei thei ding le teel theihna nei thei ding a hong piak hih rational thought pen a kisap mahmahna. C.S. Lewis pen hih atheist dinmun pana hong kikhel kik theihna zong aman a letcipsa thu khat pen lencim ken kan in a sihpih ding cihte pawl hi lo mah. Atheist hong pian hangin a aman a thu hong kan in a nasia taka lai hong sim in a hoih taka a kan kik tak ciang a logically taka ngaihsunsun in a, aw, nidang a ka pu ka pate ka nu upna pen hi hi a, tun kan up pen hi a, bang phattuamna om hiam, ahih kei leh ka sih khit ciang a koi teng a tawpna ah kei tung ding kem cih khong aman rational thought hong ngaihsut kak tak ciang a tawpna ciang a hih tak Christian friends in a, a lawm Christian te ci a ve. A diakdiak in a hih tak J.R.R. Tolkien a cih pa, hih pen a lawm hoih mahmah in a, nitak khat tua pa tawh lamsiau khawm in a, a sang huang sung lamsiau khawm in a, hih J.R.R. Tolkien i cih pa pen i theih ding a bang, amah pen Manglai at siam mahmah khat hi a, i theih ding a, nidang a ko ne tangval tung lai a i theih The Hobbit and The Lord of the Rings i cih, The Lord of the Rings pen hong khitsa mahmah maw, tua tangthu a at pa hi ve. C.S. Lewis i a lawmpa hi in a, tua pa tawh hong kikhawl kik in a, thu hong kiho in a, den a cih bang a rational thoughts a piang thei ding thu le bang a hi dan hi dan cih khong kikupkup tak ciang tua panin amah, tua pa i ngaihsutna, J.R.R. Tolkien, hih The Lord of the Rings a at pa, tua pa in a, amah zong lai at cih tak ciang na mi lungsim zong nasia taka bun thei hi ding ahi ve. C.S. Lewis nangawn kikhel zo hi le mete ahi. 1929 tak ciang na hih Accepting God cih mete, admitted there was a God but wasn't yet Christian ci. 1929 hong phak tak ciang a maw, amah pen kum 9 lai a, a nu sih lai a Pasian cih a um lo pa pen 1929 tak ciang na amah Pasian om hi cih tawh hong pai leuleu. Ahi hangin a Christian hong hi nai lo a. Ahi hangin a tawpna bang hiam cih leh, after a late night walk with Tolkien, mete den a Tolkien mah tawh hong kiho, hong kiho in a, a tawpna tak ciang a amah pen Tolkien, The Lord of the Ring le The Hobbit a at pa maw, hih movie a minthang mahmah. Tua pa tawh hong kiho tak ciang a tua pan a upna pen Christianity pen aman hong um kik. Atheist hong nusia in a tua pan a Christian hong khauh mahmah in a amah pen hong kikhel hi. Three keys to conversion. Tua man a hih tak a i et ding a bang hiam cih leh, C.S. Lewis hong kikhelna tungtawn tawh kisai in a kikhelna nam thum en ni ci leng, hih Christianity had to be logical and reasonable. Maw, den a i gensa mah bang, Christian khat i hih leh logical i neih kul. Logic cih tak ciang a tua ci, tua ci, tua ci thei hi, tua ci thei hi. Pawlkhatte bang ci mai ni, ko AG pan a a khang hi na, AG lo thupi sa keng cih khong. Ko Seven Day pan a a khang hi na, Seven Day lo pek mah bel thupi sa keng, a biakinn zong sik nuam keng, ei kei leh pawlkhatte bang AG hi na, AG biakinn lo pek mah a sik ding hi keng, ei hang a, a tuate mah bel la min a biakinn uh sik le la a deih veve zong hi veve maw. Pawlkhatte kei bang ka muh ngei mi pawlkhatte bang a khuing zuak nuam ve ung siamang ci na, tak ciang a hong pai kei, khui zuak bel a man kei ning na, nong hong pai un lang kikhawm un la hong zuak un. Tua hi le zong mi hong lei zaw ding hi ci leng la, A biakinn ngiat pen hong sik nuam lo, Seven Day biakinn cih ngiat pen sik nuam lo hi pah malam pawlkhat ci mai ni in ah, AG te hi zong in ah kua biakna hi zong in ah maw. Ci khawng in ah hih dan a mi kikhen bit khin cihte pawl pen hi thei lo. Christian cih pen bel amah teel theihna biakna hi ve, teel theihna biakna. I lungsim kongkha hong ding, mate reasonable nei ding, ngaihsut kak theihna nei ding. Tua pen Lewis, C.S. Lewis i kikhelna a hang khatna hi ve tua pen maw. Amah pen a nu sihna le a galpi pianna mite hi zahta a million 10 bang galpi khatna si ahih cianga tua hanga lungkia dikdek a, a lawm tegel zong, a galkappih tegel zong, a keimah si in ah, a sisan naisan luang in ah om tak ciang amah depression ngah, anxiety, a lungkiatna hangin ah amah pen Christian hong nusia ahih mah taleh tu in ah logical thinking le hih reason hong neih tak ciang, ngaihsut kak theihna hong neih tak ciang amah pen Christian hong piang. C.S. Lewis i kikhelna nam khatna pen the importance of reason, ngaihsut kak ding. Ka pawlpi uh in hih dan um, no pawlpi in hih dan um, mi pawlpi in hih dan um ahih leh bangci cih khawng a ngaihsunsun ding e, a i sihpih liang a um keka se lo ding. Ahi hang a man i theih leh a man zui ding ngam ding cih pen C.S. Lewis i zat.